Teubiet luwa garéh, lôn keuchik, imum, han kutem jak, ka khauri keudroe ku. Kan jeuet. Nyang inong-inong ka meuri mat-mat bacut deh. Sabab kai rancang nyoe buleuen ukeue pesta nyoe MC. Deungoe beugét beuh, lôn hana beungéh keu MC titik. Nyang beungéh lôn, bak ipeuék-peuék ureueng inong u cong panggong, dang ramé-ramé, joget-joget, nyan peue urusan nyan. Saboh treuk yue sigoe meulabô yue keudeh. Uroe tunangan. Nyan tunangan uroe nyoe ka iteubiet i luwa jalur. Ka ba ureueng-ureueng agam peugét, wéh kheun pungui biôk nyan. Oh, dekor. Dekor. Meuseu aneuk agam nan Fajar. Aneuk inong Intan. F love E. Nyan lheueh peugah haba ureueng tuha ngon hék, nyoe kamoe i Pangwa trok u Cot Matang, hawa kamoe nak peuet bungong nyang harôm bèe trok u Pangwa, pane bèe lam bak-bak kapak. Meunan lah kira-kira, padub neuk rinyueng kamoe peuet bungong nyan, seuôt keuchik blah noe, hana le rinyueng 30 aja nak woe. Meunan lah kira-kira ka sisuai, pat na muba dua neuk rinyueng, uroe miak pat singoh muba lom 28 neuk treuk. Beudôh ureueng agam blak peusok incin, lheueh peusok incin mat jaroe. Nyan soe yue nyan? Nyan soe yue? Meudroe jameun tunangan cupo na trok lakoe hana. Tuha blah deh jak lhèe droe meurumpok keuchik blah noe ka abéh, dara barô pat lam geurupoh, intu barô bak pisang deh. Uroe nyoe peue urusan nyang keujeuet lôn mohon malam nyoe lewat tokoh-tokoh Cot Matang nyang ka neupeugét dakwah. Mari neupeugét gampông peugét beumeusyariat. Kira-kira ata meulanggeh ngon agama kubak. Adat silahkan, selama adat hana menentang dengan syariat. Meunyoe adat ka menentang syariat, kubah adat cok, na geudeuh. Hai, na deuh. Oh. Ilôn beutôi, Umi. Lôn uroe nyoe, nyoe neupeugah malam nyoe ju. Meunyoe na undangan pesta, lôn jak dua boh watèe. Meunyoe kon awai that, teulat that. Teukeudi lôn jak lam jeuem poh 10, poh 11, lôn kalon teungoh mubuet MC teungoh meulagu-lagu, nyan kubeudôh na kuwoe. Beutôi, kon sok suci, aku bukan orang baik. Tapi sama-sama hari ini kita memperbaiki keadaan agar menjadi orang-orang baik. Nan deungoe bèk teuh kupeugah meunoe peulông, göt that-that na. Kon. Tapi mesti coba bèk tenggelam lam keburukan, bèk tenggelam lam kesalahan. Mari kita bangkit, selamatkan generasi kita agar mereka tidak terjerumus dalam sebuah lubang yang salah. Nam phom peue hana? Ureueng inong na geuseuôt lé, ka ibeungèh ka goe. Asai ka pesta ka cok bajèe warna ijo botol mandum, warna wardah mandum, alèh nyan warna pink mandum, na lom maron mandum, lheueh cok seumpet peuduek reunek-reunek itang pinggul lom. Sakét ulèe teuh. Nyang duek pintoe rot Pak Geuchik, Teungku Imum, Kaur, Sekdes, han geu-eu, ka ijak ikeue, óh geu-eu, han geuteuho peukeue. Jadi, ya, lakèe meu'ah. Ya, nyoe khusus malam nyoe dakwah peugah tanyoe inoe. Gampông gob hana peugah cit. Bukai lé, wa bak that lom jamaah yang dimuliakan Allah. Ka, meunyoe meunan maulid bèk na perbuatan haram, bèk meucampu inong ngon agam. Teuh lom, buet hareuem bak maulid, meninggalkan salat. Kubah seumayang. Maulud cinta Nabi. Nabi Muhammad Isra Mi'raj nak cok seumayang. Salat jalur mi'rajnya hamba kepada Allah. Salat jalur munajahnya kita kepada Allah. Salat jalur berhubungan kita dengan Allah. Tapi uroe khauri maulud, tapeugah cinta keu Nabi, irumpok sibok seumayang akhé. Tapi kon bunoe inoe. Inoe insya Allah. Bunoe meunasah. Nyang udah Teungku Imum geuazan. Allahu Akbar, Allahu Akbar. Nyang i luwa masing-masing sibok ju. Nyang peugah Teungku Imum sakét dak pruet, tu kisah lom. Kah bakal luwa kuto. Ha, untuk kisah lom, lheueh buet, lheueh seumayang, mata iduek iyup seumayang jeuet teupeh. Nyoe malam nyoe lôn peuingat. Seuréng tapeugah kafé peuhanco agama. Seuréng tapeugah Yahudi peuhanco agama. Beutôi, hana dakwa. Tapi malam nyoe, nyang peureuleuh agama droe, kon gob, droe keudroe. Siapa? As-salatu imaduddin, faman aqamaha faqad aqamaddin, wa man tarakaha faqad hadamaddin. Salat tiang agama, nyang seumayang peudong agama, nyang hana seumayang peureuleuh agama. Dicet mantong, nyang tem seumayang, nyan keuh nyan tukang peudong agama, nyang hana seumayang, nyoe keuh tukang peureuleuh agama. Keu masalah akai mantong brok lôn bri 18. Lôn teungku hai seumayang lé akai brok hana peue-peue. Akai brok, brok aju, seumayang, seumayang aju. Nyoe nunggu, cukôp jai hana seumayang, cukôp jai. Meuri ka seungab. Nyang seungab nyan dua peue, meunyoe ka timang ucok ulèe, ucok ulèe gob. Ya, nunggu. Semakin dekat kita dengan Allah, semakin Allah dekat dengan kita. Dalam kitab tasawuf disebutkan, kita dekat dengan Allah sejengkal, Allah sehasta dekat dengan kita. Kita berjalan menuju Allah, Allah lari menghadap kita. Apa maknanya? Di saat tahudép lam gaséh sayang Allah, inan keuh rahmat Allah neujok. Maka malam nyoe lôn mohon, wahai abang-abang lôn, adoe-adoe lôn, bèk neukeubah seumayang, bèk. Mi na neuseumayang, Umi? Ék na, siuroe simalam 17 rakaat. Salat zuhur jam 6, poh 4. Luho, peuet rakaat. Asa, peuet rakaat. Peuet tambah peuet, lapan. Allah buka syurga lapan. Maghrib lhèe, Isya peuet, lhèe tambah peuet, tujoh. Allah tôp neuraka tujoh. Suboh dua, rakaat pertama Allah peuampon desya malam, rakaat kedua Allah peuampon desya uroe. Hebat salat. Tapi pakon beu-o uroe nyoe? Jawabannya, hana geubi taufik lé Allah. Pakon hana taufik? Gara-gara han tem taubat. Soe peugah? Imam Ghazali. Kiban geupeugah lé Imam Ghazali, hikmah taubat keupeue liah sulalaka taufiqa. Nak hasé taufik, nak hasé keukuatan bak ibadat, konsepnya, jalurnya, tubu ilallah taubatan nasuha. Hana laén. Meunyoe meunan abang-abang lôn, bèk neukeubah seumayang kakak lôn. Mi, teukeudi na i rumoh aneuk tai seumayang, neucruk ié rot jalusi jeundela. Nyang ié beuipo dalam jih beujaga. Nyang keujeuet Umi, brok-brok kamoe teungku dayah, tapi sayang keu aneuk droen leubeh sayang kamoe daripada droen. I kamoe dayah, poh 5 neuk beudôh. Tahap pertama lembut, neuk beudôh, neuk beudôh. Tahap kedua ngon ié tuak reucinu aju. Tapi sidroe ma i rumoh, jareueng geupeugoe aneuk suboh poh 5, jareueng. Nyoe mak beda bak dayah ngon i rumoh. Keujeuet bèk nak jok-jok bak dayah, sayang aneuk awai beudôh éh. Bah i rumoh mantong, meusigoe ngon droen poh 7 neubeudôh. Nyang keudua, apabila saboh rumoh hana seumayang, laknat Allah neupeutrön lam rumoh tangga nyan, hilang beurkah reuzeuki. Péng na, itamong na, tapi teubiet. Kiban itamong teubiet? Mupok sinyak, puléh sinyak, sakét mai, puléh mai, mupok cucok. Pokoknya péng teubiet, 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 hilang keberkahan. Sidroe ureueng mantong tang seumayang rumoh, ban saboh rumoh bermasalah. Contoh, saboh rumoh limong boh kama, peuet boh kama na seumayang, na saboh kama treuk ilikot hana seumayang. Gara-gara jih hana, ban saboh rumoh rembeh. Cok batèe sineuk ubé boh u, tacruk ucong kama likot, na deuh deungoe su trok kama keue. Bum, deuh deungoe keu nyan. Sebagaimana deuh deungoe su ubong nyan, meunan keuh teugeujok laknat keu ureueng tan seumayang nyan, ban saboh rumoh bermasalah. Nan deungoe, nan deungoe. Memang meunyoe bak keubah seumayang alasan siribèe. Bismillah. Alasan sibok sabe, alasan sibok diglé, bibé raya tan malée, ka jeuet keu yah tan seumbahyang, bibé raya tan malée, ka jeuet keu yah tan seumbahyang. Paki abu. Ureueng agam. Ureueng inong, alasan dilôn meuhé, alasan dilôn meulahé, bibé Bebe raya tan malée, ka jeuet keu mak tan seumbahyang. Bebe raya tan malée, ka jeuet keu mak tan seumbahyang. Ka lalée, ka lalée. Hana lé rasa malée. Alasan bah siat teuk, teungoh lalée lampôh reuteuk. Preh jabatan bék teuk, dang-dang diwoe aneuk. Preh jabatan bék teuk, dang-dang diwoe aneuk. Pyaar ki kashti mein hai. Anjur boleh ya. Bukai lé. Nyang keujeuet umi bék seumbahyang. Nan deungoe mak. Hai. Makhluk nyang paleng sempurna neupeujeuet lé Allah kon nyoe manusia. Nyoe bukon. Bismillahirrahmanirrahim. Laqad khalaqnal insana fi ahsani taqwim. Sungguh telah Kami jadikan insan fi ahsani taqwim, pada seelok-elok kejadian. Paleng lagak neupeujeuet tanyoe lé Allah, kita punya akal, punya nafsu, bék seunang, lagak rot diri kejadian, bukan di sisi rot penilaian mi aduen, rot penilaian mantong gét manok ngon ureuëng. Mak na manok i rumoh. Singoh beungoh mak cok breueh saboh reugam neucruk likot moh neuhôi manok. Icét matang cara hôi manok kiban. Oh, saban ngon pangwa cit. Ijak manok? Na akai manok? Hah? Peugah na. Manok hana akai tahôi ijak, tacok ôn keurundong tahôi kaméng, bèk. Ijak kaméng? Padahai bèk dah kheun, tapi ijak cit. Tajak u lampôh, nak tapula bak bi, na makhluk Tuhan tukang kuku boh bi soe nan neh. Mister Bai alias bui. Tahok-hok bui idang pih plueng. Bui hana akai tapi crok i. Manok kaméng hana akai tahôi ijak. Manusia na akai. Hayya 'alas shalah. Mari kita salat. Nyang geuhôi nyan kaméng peue ureuëng? Hana gét deuh lôn deungoe kaméng peue ureuëng. Na geubeudôh bak geuduek. Ha, kaméng meudeh. Nyang keujeuet kan? Mata na deuh kalon meuseujid, tapi hana ipeureumeun. Geupinyueng na deuh deungoe azan, tapi klo. Rhoma Irama pernah menjawab. Tak buta dua mata, namun tiada melihat. Tiada tuli telinga, namun tiada mendengar. Yang buta, yang buta, yang buta mata hatinya. Yang tuli, yang tuli, yang tuli kesombongannya, sehingga tiada melihat tanda kebesaran Tuhan, sehingga tiada mendengar peringatan dari Tuhan. Ho, mata na ikalon tan, geupinyueng na ideungoe han, pakon? Karena itôb oleh hati yang bermasalah. Meunyoe meunan jamaah yang dimuliakan Allah, mari tapeumulia agama Allah, tapeumulia syariat nyang neubai Nabi, tapeumulia Nabi, neujak tueng seumayang lewat Isra dan Mi'raj, bèk neukeubah seumayang. Nan deungoe? Nan deungoe? Mulai malam nyoe, lheueh Isya kaza Isya, lheueh suboh kaza suboh, lheueh luho kaza luho, lheueh asa kaza asa. Cukôp jai seumayang nyang ka u likot takeubah. Nyang geukheun taubat, bèk neupike taubat singoh beungoh langsong syar'i kon. Ya agam-agam jak u meuseujid kupiah teulôb langa, ija krông teulôb kanot. Kon, peusit nyang ka u likot, tarek bak thot, puasa tinggai kaza, seumayang tinggai kaza, zakeuet tinggai kaza, nyan taubat, meunyeusal u likot, beunci u likot, cita-cita han taulang lé bak buet maksiet nyan, nyan makna taubat. Meunyoe meunan ureuëng syiek lôn nyang beubahgia, woe bak thot até aba. Putra, mulod beu ikhlaih, bèk na ata hareuem, bèk na peurbuatan haram. Nyang keudua, itu poin pertama. Poin nyang keudua, jadikan Muhammad suri tauladan. Laqad kana lakum fi Rasulillah uswatun hasanah. Sungguh telah ada bak diri Muhammad contoh-contoh yang baik yang dapat kita contoh agar kita bisa membawa dalam kehidupan siuroe-uroe. Malam nyoe lôn peugah saboh riwayat tentang akhlak Nabi yang paling mulia. Yang membuat kita cemburu pada malam ini. Nabi Muhammad bak saboh uroe neuwoe bak saboh teumpat. Neuwoe bak peupeurangan, neupiôh hék Nabi bak saboh teumpat, iyup bak kurma. Teungoh Nabi neumeuleupi-leupi, neumeudirui-dirui, lewatlah Yahudi. Yahudi nyan ka barokon ka ipreh-preh Nabi, ineuk poh Nabi. Tapi Nabi sabe-sabe ngon sahabat. Maka uroe nyan Nabi sidroe, maka Yahudi nyan ihampiri Nabi, icok pideueng lam kieng, ipeuduek bak takue Nabi. Peue kheun lé Yahudi nyan, "Muhammad, soe bantu kah uroe nyoe Muhammad? Barokon sabe-sabe ngon sahabat kajak. Nyoe sidroe kah Muhammad, soe bantu?" Ci seuôt. Maka geuseuôt lé Nabi, "Hana nyang mampu bantu lôn keucuali Allah Subhanahu wa Ta'ala." Akhirnya, lheueh neukheun nama Allah, geumeutar tangan Yahudi, rhot pideueng ateueh bumoe. Geusambot pideueng lé Nabi, geubeudôh Nabi, geupeuduek pideueng bak takue Yahudi. Peue geukheun Nabi? "Bunoe katanyong bak lôn, inoe kutanyong bak kah. Soe bantu kah?" Langsong leumoh leuphép-leuphop. "Muhammad, hana nyang bantu lôn Muhammad. Hana nyang tulông lôn Muhammad, keucuali gata ka peumeu'ah desya lôn Muhammad." Nyan eu bang. Ureuëng rupanya raya su meunyoe gohlom talo. Meunoe kucang, meunoe kuteupue, ah. Blak talo, leumoh, ureuëng-ureuëng gadôh na meuho ju. 5 thon ukeue barô deuh lom. Boleh peutalo ho muka ilée. Ha, akhirnya, peue neukheun Nabi, "Nyoe pat pideueng cok keu kah pulang, bék lé meuulang, keusalahanmu aku maafkan." Akhirnya, itugom jaroe Nabi Muhammad, "Tapeumeu'ah desya lôn Muhammad. Beuh, asyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu anna Muhammadar Rasul." Akhirnya dia masuk Islam karena sifat Nabi paling mulia. Tanyoe ureuëng Cot Matang khususnya nyang ka tamolod cinta Nabi uroe nyoe, cok iktibar sebagaimana Nabi Muhammad mudah memaafkan orang lain. Tanyoe Cot Matang malam nyoe beujeuet keu ureuëng peumeu'ah gob. Neutem? Umi, neutem? Bit. Hi muka han sang. Peue lom nyang meunyangkot ngon ulée até. Kok peumeu'ah Teungku. Teuma jih Teungku kan hana peumeu'ah Teungku. Sakét dah Teungku, sakét dah Teungku. Nyoe bak droeneuh kupeugah Teungku. Pakon? Neukira aju kan, yue kira pada nyoe. Neukira aju Teungku kan. Nyan si Ernawati nyan ngon lôn Teungku. Kamoe saboh dinas dua amoe. Awai SMP meusapat, SMA meusapat, kuliah meupisah. Baroesa lewat P3K meusapat keulai kamoe Teungku. Lawét nyoe kok tiga ijak bak lôn Teungku, sabe-sabe ijak u rumoh lôn. Ipeugah rumoh lôn na bak mapla meucilok lincah ngon lôn sabe Teungku. Iba eungkot imagun inoe teumasak ipuwoe meujanjang geupuwoe eungkot lé yah sinyak lôn itagun lé jih ipuwoe keudeh beujada meuneka ipuwoe eungkot kupeue ipuwoe ureuëng bloe eungkot.